Eh, ngapain lo? Tidak ngapa-ngapain, Bos. Mana roti gua? Rotinya jadi begini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Ojak mana? Lagi ngurus rumah, Beh. Ya udah, kalau gitu gini dah. Pesta ulang tahunnya kita siapin di Maria. Lu beli kue, si Ojak nyiapin di rumah. Ya. Kok di sini, Be? Ini kan bukan rumahnya emak. Ya, kalau di rumah emak lu mah berarti bukan kejutan dong. Udah sana beli kue. Iya, Be. Ya udah, nanti pergi dulu ya, Be. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tis, lu marah sama gue? Maafin gue. Gue nggak sengaja nyebut Rika pas lu lagi nelpon istri lu. Tis! Mau kemana lu? Mau ke tempat emak? Jangan, semalam kan gue udah omongin. Kita bikin pesta ulang tahun mak lu. Ya emang ini dia, makanya Ojak mau ke sono. Ntar Tati juga ke sono. Kagak, si Tati gue udah suruh beli kue. Jak, pestanya di rumah lu aja. Kita kasih kejutan, Jak, buat rumah lu. Lu dandanin dari rumah lu. Ya, yaudah. Sekarang lu rapiin dah rumah lu ya. Gua mau ngundang teman-teman mak lu. Beh, rumah Ojak suprit, mau ngundang siapa aja? Cukup. Jadi dendeng juga kagak apa-apa. Ya udah, lu sana rapin dah rumah lu. Mak, mau kemana, Mak? Mau ke rumah elo. Mak bosen sendirian di rumah. Tapi di rumah nggak ada orang, Mak. Emang lu mau kemana? Mak, boleh pinjam H P-nya bentar? Nih. Halo, Bang. Emak mau ke rumah. Apa? Oke, oke. Ya udah yuk. Mak, temenin Tati belanja yuk ke Tanah Abang. Hah? Ngapain? Belanja lagi? Kan kemarin udah. Ya udah, sekarang temenin Tati bengong aja. Kita lihat-lihat doang yuk. Ya ampun, Tati. Bunga, rusak nih, tanggung jawab. Ih, bukan salah gue juga. Terus salah siapa dong? Yang jatuhin siapa? Cindy. Oh. Bos, roti dari siapa, Bos? Gua kagak mau bilang. Apakah sudah basi ya? Kok cuma dicium-cium saja? Diem loh. Gua mau ke kamar mandi dulu. Siap, Bos. Gua nggak mau ini roti ketinggalan di kamar mandi. Jadi lo jagain jangan sampai tangan lo nyentuh roti. Siap, Bos. Bunga bener juga sih. Kan tadi HP-nya gue kasih sama lu, pas HP-nya itu belum jatuh. Iya, emang bener. Berarti lu dong harus tanggung jawab. Lah, kan lu yang nyuruh buat ambil HP-nya. Tadi itu HP-nya mau diambil sama Bunga. Berarti Bunga yang salah. Iya. Terima kasih, selamat datang kembali di parkiran kami. Masya Allah, Masya Allah. Ngapain lo? Tidak ngapa-ngapain, Bos. Mana roti gua? Rotinya jadi begini. Bos, tidak marah sama saya. Ampun, Bos. Ampun. Ih, Bunga, lo terus tanggung jawab. Aduh, apa lagi sih? Kan yang jatuhin Cindy. Lah, kan gue jatuhin gara-gara suruh dia. Berarti lo sendiri yang salah. Ih, enggak. Kan gue kasih HP-nya, soalnya lo itu mau ngambil HP-nya. Jadi itu tuh salah lo. Enak aja. Gue mau ngambil HP lo karena lo fotoin gue. Berarti lo yang salah. Ih, enggak. Gue foto lu soalnya itu buat bahan mading. Hih, basi. Nih, madingnya udah siap tempel. Wuh. Ampun, Bos. Kepala saya pusing, Bos. Ampun, Bos. Saya tidak sengaja. Kepala saya pusing, Bos. Bos, kepala saya pusing, Bos. Kenapa kamu menghalangi saya? Kenapa lu nggak mau ngomong sama gue? Ini ngomong. Tadi enggak. Ada tukang ojek berantem. Foto ah. Minggir. Apa sih lu? Kejar! Bapak tahu enggak? Sepertinya emak itu lagi ada masalah sama Potati dan Bang Ojak. Bapak udah curiga, Bu. Curiga apa? Bang Ojak kan bakal pindah rumah. Nah, ini pasti bakal jadi masalah lagi buat emak. Ya mungkin emak akan kesepian kalau tinggal Bang Ojak sama Potati. Oh, begitu. Ya kira-kira begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk deh.